aprangsi birta the pipen arjuponikta. Karbi Anglong Autonomous Council ningkan troksikep arta pleng dera pita lumbajong ahabar ke pipotsi pini arni ata thangnat kaching thurang thek abedet lo pusi radatum lamthe arjupon. Kidamtang 1951 aningkan vosi ka chiklo ni pha ingkora ke thom arni United Mikir Hills and North Kachar Hills District Council sengdet pen pining ningkan surihini ra ingkoi raheni aningkan angbong anke Karbi Anglong Autonomous Council ata ningkan troksikep pleng elo. Bonta lumbajong ahawar angkang kang tirjir ki junalang avarsai ave. Kidam kewang kacheleng atwar mesen avarsai ave. Lapen kaprek kaching thur angthek pini anianta kavedet ke. Karbi Anglong Autonomous Council kacari ang hoy lumbajong aso jadi binong bek abang pi. Kavedundet ajoyne mapusi. Lumbajong ahawar aratum Karbi Anglong Autonomous Council apan lante arjopon. Atheke damtang Mikir Hills District kecheng CM Lapen United Mikir Hills and North Kachar Hills District IMLA Karlitang Khorsing terang mate Khorsing member akai hutsi disama number 2 ahawar arata tumaphan ipite kang chot RCC ringwel alangsi nonpu pini ani anta sai jongje junang bomlang pusi nang pachimidun lasi lumbajong ahawa rong rup atok anu kapaching thurjia phan kewangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC anghoi kang waijia porahut ke lumbajong asocha divek abang phulapen lumbajong arat atum aning ka chithenai lapen rat ke sung ke boya porahut kaikita karja dun thip asong japo dhon sing kramsa phan BJP ticket divekra pahai detsi lumbajong langso disama number 2 hawar lang ki jun move akisung thektik pen kapejo jia phan Kang tirjir kachi thengklong kijuna lang avarsai RCC ringwel prabjin pen piserak nang popusi rat lamthe perangkyang no nang pachinidon tingewang hu sama ratapan sama sorapan ring roisi nang pi lo pasalon patalong li nang kita nang lili chohoy lu ni